Hi ahile, Pahnu ti in lutna a, Sahama lah ding, bazar chu khat ahin. Pahnu hi, Gelnela jinei hin, ama hin cha khat anei tan, ti in lut toh, naopi atoh toh ti in, hijeh chun, acha ho, acha ho, acha kasei uvin, kei hi, apa khel kahin, apa hi, cha ahin, hijongle ama dammo thim jeh chun ken kakhel in, acha chu jingkah a konin kalou uvin, kei jong bol thei bol mo umlou, abol ahi. Eiho, Thadou Kukite custom dungjuiya, sahoi, chuteng le sahap kiti ho chu lai a hin aum e. Tunia ki inlutna hung ten akipoh diu sahap chu hiche ahin, naopui toh akop jeh uvin hiche adah lang khat jong aumin, hiche hile sating ahin, hiche ho jouse custom dungjuiya sei ding hi ken kahet them poi. Hijongle custom dungjuiya lah a dol ho phabep kilah a kikoi chu ahitai. Sabas, sabas. Gamkon te hung tauvin. In muna um hon. Welcome na kichibai pi uvin. Hung phachom thim tho uvin ahi. Langa cha hung kilah vo. Hey. Tute kina tucha a kipanga. Tia he sa kihon. Phone jong kive man lou. Meikhut toh. No mi te. Sat toh. Ai le, kichoh chai. Chi. Ka jol pan lang hi boipi hi, lang hi boipi hi ma jong hi. Me hon them ta hi. Le ma hi mess commander tuni a dinga. Pasei kam hi in, me hon langa hi ma hi van hi tai. Ma jong hi me hon them ta hi in, pangal ho me hon. Ma hin. Hi gravy kisem peh na. Okay. Adang la. Ipi sa nahon ding ham lai a chun sei temo. Bongsa. Bongsa. Beef curry. Oh, beef curry. Jol, nang la, ipi biryani nasem ding ham? Beef biryani ong. Hore, hore. Mai hi beef curry. Sabas, sabas. Langa hi function chairman pa hi. Da Changlongs. Pahnu ki inlutna a, receptionist teni ahi mani. Kan don ta ana. Min tin, isah teng le, jong chu ga het diu a kan phun hi teng le. Phat pat na tao hi, in pu chapu, aman in lapi diu hin, tuin, phat ho jouse u, patna diuvin. Houbung la number 28, chu bon man ding tin sao tin. Tuni kuante hung pan ding ahi tauvin, kahung kipat uva kona kajo kah uvin lhagao khat in nei umpi jing tauvin tia, thuchang hiatna chu hung pu nangin kapat na kahung tao ahi. Amen. Tuni Pathen in nikho phatah phat hoitah eipeu. Eilungset uva hatchungnung ngui pa Pathen thangvah masapen hen lang. Tunia chulai insung buna kanaote ni lai gilga ti tin. Panu jineina chungchang ahin lekha asim a ahile, ama hi lhobu kicheng tah cha, chanu a chu kinei ahin. Tao jong Pathen lungset jal in ahi. Tuni hin ama chungchang thudol a hi insung mite ho hung kikhom a, ama vangthum peh le chule tupa melhoi tah Pathen in eipeh u jong pute koma hung kipui thei dinga program te hung kigong te ho jouse tuni nikho hin Pathen in pha eisah peh uvin, mi hijat pi hi hung kikhom khom un. Mun tin le gam tin a, apute dol ahin, anute dol ahin, apite dol ahin, chule sopi u le nao, kinga kanga, tulai het ma bang uvin, hiche function pilhinsah thei dinga mi ijat nang kalson chung uva hin, insunga apalenu, a upa u hina, nachung cheh uva kipa thu kaphong in, chule kajanau salam la kabol in ahi. Phat pha, phat hoitah, gu le dai jong umlouva, tahsa damsel a hitobang phat pha imu thei jal un amasapen tah in i Pau Pathen thangvahna kahin pe in. Ani channa in, sopi u le nao, ahung kikou ho jouse, ngailutna neitah a nahung kalson soh kei jeh uvin, ka upa uva konin lemna hin nei ta jongle, kei a konin jong nabonchauvin avel in lemna kahin nei kit e. Kithapehna nikho a jong ding theina lai dinga ka um jeh in, damna eipeh a Pathen avel in kahin thangvah kit in. Apite ho jong aum ho hin hiche maicham hi hin lo uhen lang. Anu kei hin injo lang teng le, man thei hijongle, sei thei thei kisei le kati hin hijongle, apite ho jong alhasam keu seh ahitah jeh in, tute, chate, chule panu alhunna insung mite ho jouse, nadam theina diu, chuteng le, naphat theina diu, chule panu te insung jong adam theina ding, aphat theina ding, cha le nao tamtah aneina dingin, anu keiman maicham hi, ganchisan a, kisu maicham toh, dangka maicham kahin koi e. eipeu Pa Pathen thangvahna peuvin. Tunia chanu panu kin chungchang hin lamkai ho eina khom uvin, inneipa in kakihou uvin. Reverend Pu dinga chu kana sei u ahi. Reverend Pu in boina khohtah khat nanei jeh chun, ama alou thei louva potdohna kin khat nanei jeh chun, kei chun kahin lah ding hitan tin, chang khat vela simdoh kating, thupi koi u ahi jeh chun. Genesis bung 24 chang 60 ma chun veleu hen. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin ajah a, kanaonu, mihem asang asang som hingnun pangin, pangin lang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin tophau hen atiuve. Pathen chu tunia jomcha ina vetkhom diu Bible chang ideisah u chu ahi, ti chu ahi. Tunia hilai Bible chang iga simdoh nau ahin, hilai Bible chang hi kave in ahi ahile, hiche lai a ikoi u hin, achom lama iga koi, kanaonu hi mihem asang asang som hingnun pangin ti chu hilai kakoi nau ahi. Ahile alhungkei chu isim ahile, achanu hin aga jineina a hi cha le nao tamtah ahin ding, ama hi hin pha ding. Chule agalmite chu vaihom dinga achanu hi alhahdoh u ahi ti khu Bible a chu imu diu ahi. Hijeh a hiche thu hi Abraham ihetsoh kei diu ahi. Pathen thu hi tulai hin asei ho hin kihet ji lou chu. Ahivanga angai ho hi mi hin Pathen thu hi ihet mama jeng u ta chu. Neocha khat ei, ikino jeh a chu chang khat ham, chang ni ham chu iga sei khel a ahile, tapa koi ham iti le Isaac isei uvin, ji ding kiholna le kipuina thu chu ahi ti chu, hiche lai Bible changa itahdoh u khu chu ahi ti chu nahet diu ahi. Ti hi sei tauvin, atamjo in hiche lai Bible chang gamsohte lah a, Bible in aupa pen ati hi, ateh pen iti di dan ahi. Eihon tulai pao in ga kisei lang le, ateh pen pa hin apu chapa Isaac ji ding aga hol bol hi chu. Achennau gamsung hi apa in achapa ji dinga adeipeh lou tina hi chu. Canaan gamsunga cheng u hin achapa ji dinga apa Abraham in achapa Isaac ji ding chu Canaan mite chu adeilou jeh a chu amaho gamsung Mesopotamia tiang hiche lai gamsunga chu achapa ji ding chu naga hol ding ahi ti chu asoh hol lah a, aupa pen pa ti chu Bible in na. Hiche chu naga hol ding ahi ti ahi, akitepsah. Apupa ji ding aga hol ding ahi, Pathen thu lut tah ahi iti nau chu. Ana ve leu hen imu diu ahi. Aman aga hol ji tabang ham iti ahile, a insung u hi ita. Hei, Chongchilha. Kho. Hin. Chuteng le athum channa pa jong aumin, Aituru langa khun, Sirsia khun aumin, ama jong damna lai e. Ali channa pa jong hi, anam ta hi. Chuchu kei sung thu ka sei hin. Chuteng le, tunia Hekhup nu hi, kani ahi lona hi themkhat hin sei leng. Pute tia hile, inu nung langa ho pute khat na hin, tin le, ipa hung pindohna ho pute chu, jong chu hi ki pu ahin, ahin pu jong, che jong le, insung ti lai pa, ipa pindohna hi ji chun. Amaho hi kapa te hung pindohna hi, pasal li ahi kit uvin. Ka tu um lou jin, ka o hi hung ha thei lou ding in. Phatcha in a ngaipi un lang. Bu sema ka vei kit a ka mitmo na ka in a kisai doh kei jeng in. Hijongle la, ipu ipa in, Noimang Pathen, Chungmang Pathen ati bangin, Chungmang Pathen jal in damna ka nei nalai jeh in, Pathen ka thangvah in. Chule tute jal a pu ka chan jeh in, ka tute chu ka kipah in. Tute jal a mi pu hi aloupi in, tuni jong ka loupi in, ka tute jal a mi loupi tah ka hi jeh in jong, Pathen ka thangvah kit in. Kan sei sao thim ding ahi in tuni hi. Ajeh chu ka tute ho chunga hitabang kin hi, pu pu a ka ja ka din dou ahi in. Te so tu sei le hin ko hi sei thei ahilou te. Kiman kit ding man mo kit ding te kimu dou ahi chun. Phat jong amal he nalai jeh, ju le pung ni te le pung ni den ti kit leu chun. Su an ha, ji an ha, ja lam kei lou, me kit diu ahi in. Kei ka boi ji in, kei pung 7 le bu ne ka hi in. Pung 2 le bu ka ne le, jan lang te le ka boi ji in. Kan ku te bu ne lou dam ti le, su an ha bu, jan ha mat ka ne in, ka boi ta ka mo lu ji ahi in. Ka boi ji in. Tunia hi, ka hinkho thusim chomcha khat ka ga sei nom in. Ka guithu themat ka sut nom in. Cheu cheng sule. Panu hi ka in a ka kou a ka hil ding thucheng sese hi. Tuna ka hil nom in ahi chu. Thing hon kah lah khat a ju nam pen jong ana ja a, achi thei jong phan tin. Chule, koi tabang khat in jong, apun panu hin na chu, kilah thei tia, akilah thei khat tu um jong le, himai in tin. Kei u hi ka pu khang, ka pa khang a chaga kang hi in. Tu achang nei in. Panu, apu le api, api te ho. Pon be, be, be. Hiche chu tua pon ve lim pe ta kei loi nu ahi in. Nim jep nu kho le ka chanu Boisin nu ja ahi in. Khat chu ahile kei nu ja kei nao ahi in. Khat chu han jep mit be kibe chu ka u ahi in. Ka u kei ka penpi tu in numei ni aum in pasal ka chang ahi in. Ko ka chanu. Kin gon ho lolhinna thei dinga, phat phat a eipeh a, achungnung pen Pa Pathen thangvahna sangpen kapen. Aninan, tunia hung kikhom ga dinga lom haosa upa, ho lamkai, chule Singon nu side langa, kei side langa, ahung kalsong khom ho jouse, chule gamkonte, naboncha chung uva kakipana vetsahna, kakhut dinglam kahin dom in ahi. Tunin tamtah sei ding kanei pon, in sei chai tabang a chu ahitan. Tuni ahin, tanu panu in nalhasel lou ding ahi. Ajeh chu napa genthei kahin, thil thupi tah kagonpeh jou pon. Hitia akikhop khom uva, Pastor pa in taona namanpeh pa hi, kei a dinga ka thilbol athupi pen tah chu ahi jengin, gigin jalen ahung kithouvin, amera khat nahin gonpeh uvin, hiche sese bou chu ahin, ken imacha thil ken hi kagonpeh jou pon. Hiti ahijeh chun gamkon la hon jong nahethem jong uvin, na-angsung uva Pakai minin taona kahin nei jin ahi. Chu kaseidoh nom e. Achaina dingin tunin kapute ho, papute, chutile chanu pute jong, kisam bel bun hen lang, Ngailutna chan theina ding uvin jong, he pu, he pi jong kati jou pon, anyway jong kakalsong jou pon. Kaneo lai in kanu kapa genthei tah in, kanu in bubel song in, anchang ahol in, nikhat jong hi kapute ho mosa lang peh che lai jouvin, kanu le pa kalsong in, hiti chu sum ahin pe uva, ihin vah khang khang uva kahitan pha chu kahiuvin. Ahile chuchu hung kikhang khat chu hung kichai in, kaloinu toh kahung kicheng in. Ahiti chun kapute jong hin nasatah a thinglhang lam chu chen lai a chu kajinu hiche a, anchang hita ta, ipi hita ta, amaho eivah jeng uvin. Te ho hi, kakin a ihung lhalpeh u, chuti le kachanu panu kin kabolna, hetjingna dingin pon khat khat kaga silpeh nom in. Kapu Mamang ahung hi in aloinu ahung in, ama jong. Kapu Mamang, el dingin aloinun khat a kisan in tin. Abanin, chanu pute a dinga kapu, ama jong pon khat iga kisil le kipa um inte. Achaina pen a dingin, ahung bei tan, phone ahin bol in ahung kam in, ahung kah vang a chun, akikimuto lou, jong kilhamon thei pon, kagel in, ki-inlut, ti hi kibol lou jeh in, khulanga kalson ding chu kanom pon, hijeh in, Lelen ahin, chule U Kamthang ho kakou khom in, Hitilai in ahin, nungte le cha le nao langa hi, vang le ham anei theina dingin maicham kana sempeh in, ipi sa ham khat chu kana thapeh in, nachun tunia kin, ibolpeh u, Pastor pa hi kakouvin, aman jong Pathen henga lunglut tah in, kachanu nao anei theina dinga chun, amabana imacha boina umlou dinga chun aman taona eina neipeh in, akipa thu kaga sei in e. Kahoulim. Khomcha la ding kating. Tuni hi, kipa nikho hi jin. Bonchang kei vai kipa ding katahsan in. Hia chun, insung mite hin. Lu kabe pan an sei tan. Lhasam tah. Inchen lama lhasam tah, lou tah hi chun, imacha chu kabol, ahin bang jong kabol jou ham ti. Hichun, bol kham kham kon bol lou kham kham ham hi. Langa, gam te insung mite chun. Nei kipapi jeng ding ti chu kaga ti nom masat pen nom ahin. Tunia hin. Imacha chu kabol doh jou ham pon, ijong kon bol doh kham kham hon in. Lhasam lheh jeng in. Mite, va mi, nei jou te, jou te. Chulai, in mai langa chu aksam muna ho. Ikimanchah ding ahin, hiche eiho a dinga, ichonna uva dinga, athupi pen khat chu hung hi ahin. Hiche a chu tunia, man le mol thu ijat sei jongle hen, hiche in pu ho, in natoh thilbol ho jouse hi, hiche muna chu isei khom ding ahi jeh chun, hiche a hi, ahung gamkon ho, haosa khat ahin chule, tu le be ho insung mi ho, ahung gamkon ho mi thum, kigotna ana nei utin, hiche gam, khuneite langa, kin bolte langa, tu le be ho hin chule haosapu, mi khat mi thum, agoma mi gup, hiche kichen muna khu, amaho, leitol lama insunga khu, kigotna ana nei diu hiche chu,